FADA ta bin ta papia hopi di loke ku ta uso di video gaming. Sigur e último añanan ku nos a haya hopi petishon di loke ta skolnan pa charla di video gaming. Dus ya nos tin algun tempu kaba ta dunando informashon di esaki serka nos hóbennan. Nos tin bisa den un forma hopi diferente. Nos ta kustumá hopi biaha di skucha FADA bisa no na alkohòl ku droga. Pa loke ku ta video gaming, hopi difísil pa bisa e hóben òf e mucha no, bo no por hasi esaki. Pero nos ta duna nan sí e konsehonan, e tipsnan kon pa hasi uso di esaki na un forma mas limitá. Pasobra bèrdat nos a haya di skucha for di hopi dosente ku nan por tin alumnonan den klas ku ta bin ku soño na skol, nan ta pega soño i ora nan bai wak kiko ta pasando, hopi di nan ta keda te lat ta hunga gaming. Tin ora mayornan no sa di esaki pasobra nan tin e wega den kamber, por ehèmpel. Anto tin nan ta unda FADA ku tempu nos a kuminsá papia hopi mas di esaki. Nos tin nos programa di Motiveer tambe, ku nos ta purba di motivá hóbennan ku tin un problema ku video gaming, dor ku, por ehèmpel, un deporte bai atras òf estudio bai atras dor di uso ku no ta kontrolá di video gaming. Nos tin e programa aki ku nos ta ofresé tambe pa nos por purba motivá nan. Difísil pa bisa ku nos tin ku kita nos hóbennan kompletamente for di e mundu elektróniko, e ta algu kasi imposibel, vooral den e último aña ku ta esei ta e forma di komuniká ku otro, esei ta e forma ku nan ta hasi nan lès, por ehèmpel. Pero tur kos mester bin ku un plan, ku un struktura, i eigenlijk aki nan ta unda e mayornan ta hunga un ròl hopi hopi grandi, pasobra e hóbennan atrobe nan selebro ainda ta den desaroyo. Un mucha no ta bai wak anta un ora so mi tin ku keda, e ta bai hunga sin fin, pasobra e tin ku kumpli ku tur e missionsnan ku e ke kumpli ku nel. Dus aki nan ta unda ku e mayornan eigenlijk nan ròl ta sumamente importante pa nan por tin e kontrol di kon hopi e muchanan ta hunga. I nos sa ku e no ta fásil, mayornan ku ta traha mas ku un trabou, por ehèmpel, no ta nan kas pa kontrolá nan, pero si bo ta kuminsá for di day one ku nan ku un struktura, e hóbennan ta adaptá na esaki, unda ku nan lo por tin e struktura sin ku e mayor por ta tei presente. Eigenlijk serka nos di FADA e tabata hopi promé ku esei kaba. Promé ku esei kaba, di ora eigenlijk ku nan a rekonosé video gaming ku komo un adikshon, nos a gar'é di biaha i nos a kuminsá duna informashon di biaha tambe na tur skol. No solamente na skolnan básiko, pero na esunnan sekundario tambe. Nos tin di bisa, dor di loke a sosodé for di aña pasá kaba, bo ta skucha ku e ta un tiki mas hopi, pero nos di FADA ya kaba tin algun aña ta papia di loke ku ta video gaming.